O bore da i chi gyd. Croeso cynnes i'n Oedfa Garolau Deuluol. Mae'n gret i weld cymaint ohono ni, gymaint o ffrindiau ac o deuluoedd yma. Please, teimlwch yn gartrefol. Ni wrth yn boddau bod chi wedi dod. Croeso arbennig i ddisgyblion ysgol Melyn Griffith. Ysgol gorau'r byd yw Melyn Griffith. Gobeithio bod chi'n gwybod hynny. A fi'n gallu dweud hynny'n hyderus achos pan o'n i'n fach i ysgol Melyn Griffith es i, a fi'n gwybod disgyblion Melyn Griffith yw y rai gorau yn y byd. Os chi ddim yn Melyn Griffith, croeso i chi hefyd. Mae'n dda eich cael chi yma. If anybody this morning needs translation, we did have 6 sets available, which normally for us is more than enough. But they've gone pretty quickly. So if anyone hasn't received one, we're really sorry. We hope you'll be able to follow some amount of what's going on. I'm sure you'll enjoy the singing anyway. If you did receive a set, hopefully it'll be working by now. If it isn't, then during maybe the first carol, if you go to the back and somebody will try and help you to tweak whatever is wrong. Os chi ddim wedi bod yma o'r blaen, jyst cwpl o bethau i nodi. Mae yna tai bach yng nghefn yr adeilad, felly mas o'r drws yma a dilyn y corridor i'r chwith. Neu gallwch chi fynd, os chi ddim eisiau cerdded lawr trwy'r ffrynt, gallwch chi fynd mas, nôl trwy'r drws ffrynt, rownd ochr yr adeilad, a mae syth o'ch blaenau chi wedyn. Ac un peth i watcho, wrth eich trad chi, mae yna peth trydan mwyn rhoi gres i'r adeilad. Maen nhw arno a maen nhw yn mynd yn boeth. Felly just watchwch eich hunan, ond ni'n gadael nhw arno achos hebdden nhw arno mae'r lle yma yn rhewi. Felly just byddwch yn ofalus o hynny. Ac ar ddiwedd yr oedfa, please peidiwch rithro i ffwrdd. Mae yna gobeithio digon o fwyd a diod i fwynhau gyda'n gilydd. Felly peidiwch rithro i ffwrdd. Wel, gawn ni air o weddi, no ni gyflwyno'n hunan i Dduw ar ddechrau yr oedfa. Na i weddio. O Dduw, ni yn diolch i ti am ddiwrnod newydd, yn diolch i ti am y Nadolig, yn diolch am gyfle i ddod ynghyd mwyn canu carolau ac mwyn clywed am yr hyn rwy ti wedi ei wneud, clywed am enedigaeth Iesu Grist. A ni'n gweddio y bydd yr oedfa yma yn un braf lle ni'n mwynhau ac yn cael clywed amdano ti. A ni'n gofyn y bydd y Nadolig yma hefyd, y bydd ti yn agos ato ni ac y bydd ni yn cael pob math o hwyl, ond yn gallu cofio am yr arglwydd Iesu Grist. O Dad, bydd gyda ni nawr felly, yn ei enw. Amen. Amen. Nawr, fi'n falch iawn bod chi wedi cofio dod yma'r bore yma, bod fi ddim yma ar fy mhen fy hun. A dyna yw ein thema ni bore yma, yw cofio. Cofio. Pwy sy'n dda yn cofio pethau? Llaw lan os chi'n dda yn cofio pethau. Ydych chi? So, pan bod yn llaw i lan, achos fi ddim. Fi ddim yn dda yn cofio pethau. Mae Catrin, fy ngwraig i'n chwerthin weithiau, bydd hi'n gofyn i fi fynd i'r siop i brynu rhywbeth, a byddai'n dod adre, heb y peth oedd hi wedi gofyn i fi brynu, byddai'n dod adre fod rhywbeth hollol wahanol. Fi'n anghofus, fi angen help i gofio. A chi wybod beth, dros y Nadolig, weithiau ni'n gallu anghofio am beth mae'r Nadolig. Ni'n cael lot o hwyl, ni'n cael pethau neis fel anrhegion a twrci a pob math o bethau lyflu, ond ni'n gallu anghofio am stori y Nadolig. A felly heddi, fi eisiau trio ffind o'r ffordd i'n helpu ni. Okay? Dylsa pob plentyn fod wedi cael un o'r rhain wrth ddod i fewn. Okay? Mae'n y bethau yn y bag yma sydd mynd i helpu ni i gofio am, peidiwch agor nhw, ond helpu ni gofio am y Nadolig. Pethau sydd falle gyda chi yn y tŷ, falle ar y goeden, pethau byddwch chi'n gweld dros y Nadolig fydd yn helpu ni i gofio. Ond cyn bod ni'n mynd mlaen, o'n i ganu carol. Mae'n amser i ni ganu carol. Nawr, dylsai'r geiriau fod ar y sgrin. A ni'n mynd i ganu rhif 43. Fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd â hwn.
O dawel ddinas Bethlehem, o dan dy ser diri, ac awel fwyn Jwdea'n dwy'n ei miwsic ata ti. Daw heno seren newydd los i wenu uwch dy ben, a chlywir can angylion glân yn llifo drwy y nen. Nawn ni sefyll, nawn ni ganu dyn gilydd. Mae'r eitem gyntaf yn y bag, so, ond chi'n mynd i orfod creu y peth gyda ni. So, yn ofalus, agorwch y bag. Peidiwch tynnu popeth mas to, peidiwch tynnu popeth mas. Y peth cyntaf fi eisiau chi tynnu allan yw'r ddau peth hir, gwyn, blewog yma. Nawr beth yn y byd sy'n gan hwn i wneud efo Nadolig? Wel, fi'n falch i ddweud bod Catrin yn mynd i ddod ymlaen i helpu ni nawr i greu yr eitem cyntaf.
Waw, ffantastig. Chymod be, fi ddim hyn wedi trio, okay? Achos byddwch chi'n gweld pam mae Catrin oedd yn gwneud yr bit yma. Nawr, angylion. Os da chi angel, falle, mae rai pobl yn rhoi nhw ar top y goeden Nadolig, neu falle bod chi angylion ar y goeden. Os nag os mae gennych chi un nawr. Ond pam? Wel, wrth gwrs, achos mae angylion yn rhan bwysig o stori Nadolig. Nawr, os rhywun yn gwybod beth mae'r gair angel yn golygu? Cwestiwn anodd. Os rhywun yn gwybod? Beth yw angel? Be mae'n golygu? Unrhyw un? Ond i ddim yn disgwyl byddwch chi'n gwybod. Angel yw negesydd. Iawn? Messenger. Un sydd yn cael ei anfon fel postmon efo llythyr Nadolig, un sydd yn dod i gyflwyno neges. Ac adeg yn Nadolig, nath angylion ddod gyda neges. Chi'n cofio, nath angel ddod at Mair gyntaf, gobeithio bydd y geiriau ar y sgrin. Angel yn dod at Mair ac yn dweud wrthi, ni ddod? Diolch byd. Paid ag ofni Mair, oherwydd cebaist ffafr gyda Duw. Ac wele byddi'n beichiogi yn dy grodd ac yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr a mab y goruchaf y gelwyr ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad ac fe deyrnasa ar di Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Daw yr ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny gelwyr y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Felly neges yr angel i Mair oedd bod hi yn mynd i gael babi. Babi special. Mab Duw. A falle bod chi'n cofio, oedd Mair wedi dyweddio gyda Joseph. Oedd hi'n mynd i briodi Joseph, ond o'n nhw ddim di priodi eto, a felly pan oedd Joseph clywed bod Mair yn disgwyl babi, oedd e'n poeni. A felly dyma angel yn dod at Joseph ac yn rhoi neges iddo fe hefyd. Ni'n darllen hyn. Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd ynddi'n deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnyd y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd, wele bydd y wyryf yn beichiogi, ac yn esgor ar fab, a gelwyr ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu, mae Duw gyda ni. Felly neges Duw trwy'r angel i Joseph oedd hyn, mae'r plentyn yma yn special, mae'n mynd i achub ei bobl, a gweud y gwir, bydd y babi yma yn berson go iawn, ond bydd e hefyd yn Dduw. Duw wedi dod yn ddyn. Felly mae'r Nadolig yn byti neges. Neges Duw i Mair, neges Duw i Joseph, ond hefyd neges Duw i ni. Mae Duw eisiau ni glywed am Iesu. Iawn, felly Nadolig yma, pan chi'n gweld eich angel chi, a gobeithio bod nhw'n ddigon da i fynd ar y goeden, pan chi'n gweld yr angel yna, neu'n gweld angylion yn yr siopau neu ar y goeden, cofiwch, angel. Neges. Mae gan Dduw neges i ni. Rhowch yr angel nôl yn saff yn y bag. Neu byddwn ni'n rhoi mewn i guddio feili, siwr o fod. Ond rhowch e nôl yn y bag, achos ni'n mynd i ganu carol arall. Carol 50. Pan oedd bugeiliaid, gyda'i praidd yn gorwedd ar y bryn, daeth angel Duw o'r tywyllwch di fel golau disglau'r gwyn. Gwrthweld ei braw a'i dychryn hwy nac ofnwch meddai ef, gan stwyn yr wyf lawenydd mawr, newyddion da o'r nef. Wnawn ni sefyll i ganu eto.
At y blant, edrychwch yn y bag a mae yna rhywbeth gwyrdd mewn o. Tynnwch hwnna mas nesa. Chi wedi gweld un o'r rein o'r blaen? Do? Beth yw hwn? Candy cane. Mae eisiau nhw gwell ar rein, does y candy cane. Ond dyna ni'n galw nhw, yn dyma. Candy cane, ar pam bod fi wedi rhoi nhw rein mewn o tybed? Wel, mae'n edrych bach fel rhywbeth, yn dydi? Mae'n edrych fel ffon bugail, yn dydi? Ffon bugail. Achos ath yr angel, a'r angylion, at bobl eraill, yn dod, y bugeiliaid. Dyma yna neges yn dod i'r bugeiliaid hefyd. Gwrandewch ar hyn. Dwedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd welerwyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llinefol yn moli Duw gan ddweud gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rai sydd wrth ei fodd. Mae'r angel yn mynd at y bugeiliaid ac yn dweud wrthyn nhw, mae yna faban wedi ei eni. A mae'r baban yma yn sbesial. Beth sy'n wir amdano fe? Wel, mae yna gair yn cael ei ddefnyddio, y gair mawr yma, gwaredwr. Gwaredwr. Beth yw gwaredwr? Wel, gwaredwr yw rhywun sydd yn achub. Rhywun sydd yn achub. A chymod be, oedd bugeiliad yn deall rhywbeth yn byti achub. Be mae bugeiliad yn gwneud? Beth yw gwaith bugail? Arbennig. Edrych ar ôl y defaid. A be mae defaid yn neud? Yn aml iawn, be mae defaid yn neud? Maen nhw'n mynd am dro, mynd ar goll. Maen nhw'n mynd am dro, lle bynnag maen nhw eisiau, ti'n iawn? A wedyn maen nhw'n mynd ar goll, a maen nhw'n cael eu hunan mewn trafferth. A felly byddai bugeiliad yn mynd gyda'i ffon nhw ac yn edrych ar ôl y defaid, yn arwain y defaid. Os oedd un yn mynd ar goll, neu mynd yn stuck, yn tynnu nhw mas. Os oedd anifail gwyllt yn dod, yn ymladd yn erbyn i cadw y defaid yn ddiogel. Gwaredwr. Mae'r angel yn dweud wrth y bugeiliad, mae yna waredwr, un sydd yn achub. A dyna neges Duw i ni. Mae'r baban yma, y person yma wedi cael ei lapio mewn dillad babi a'i osod mewn preseb, mae wedi dod mwyn ein hachub ni. Mae'r Beibl yn dweud bod ni fel defaid, ni wedi crwydro, ni wedi mynd am dro, ni wedi mynd ein ffordd ein hunan, ni wedi gadael Duw a troi cefn ar Dduw, ond mae wedi dod mwyn ein hachub ni trwy Iesu yn dod i'r byd. Iesu yn dod mwyn byw bywyd perffaith ac yna marw yn ein lle ni. Nath Iesu ddweud, mae fe yw y bugail da sy'n rhoi ei fywyd dros y defaid. A felly lenni nawr, ddim eto, peidiwch bit o'r rhaid i dechrau'n barod, os ydy ti'n gweud yn gynt. Mae'n iawn, joiwch chi nhw. Peidiwch bod yn sic. Pan i chi'n bwyta'ch candy cane, yr un yma, neu yr un sy'n gatra ar y goeden, meddyliwch am hwnna, mae hwn fel ffon bugail. Oedd yr angylion di siarad gyda'r bugeiliad. Beth oedd y neges? Gwaredwr. Un sydd yn achub. Nesa, fel fi wedi gweud, ni'n ffodus iawn. Mae lot o ysgol Melyn Griffith yma, cantorion Melyn Griffith, a maen nhw'n mynd i ddod ymlaen nawr i roi rai eitemau ni, fel bod ni'n cael gorffwys ein lleisiau ni am ychydig bach.
fawr. Oedd hwnna'n hollol ffantastig. A ddim jyst yn canu'n dda, ond yn amlwg yn cofio'n dda, achos dim un copi dych chi fyna, chi'n cofio geiriau'r holl ganeuon yn wych. Diolch i chi. Wel, mae pawb arall ti cael bach o brec, so mae eisiau ni ganu rhywbeth nawr. Ni'n mynd i ganu 56, tawel yw'r nos. Sanctaidd yw'r nos. Cysgu'n byr mae Bethlem glos. Mair a Joseph yn gwylio'n hyd, Iesu'r baban bach yn ei gryd. Gwsg ein efolaidd hyd. Yna ni sefyll i ganu, dyn gilydd. A mae dyn ni un eitem ar ôl yn y bag, blant, chi'n gallu ffindio fe. Beth yw hwnnw? Mae'n siŵr bod gennych chi, neu fe fydd yna, rhywbeth tebyg i hyn, rhywbeth... Peidiwch agor nhw eto. Cael nhw'n syth nawr. Beth yw hwn? Beth yw hwn? Pecyn. Anreg bach. Anreg bach. Peidiwch mynd yn rhy gyffroes, oce? Ond anreg bach. Ydych chi'n hoffi anregion? Ydyn wir. Ni gyd yn hoffi anregion. A chi'n gwybod be? Mae anregion yn rhan o stori'r Nadolig hefyd yn dydyn nhw. Drychwch beth i ni'n darllen am y doethion. Ni'n darllen hyn. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlem Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion neu doethion o'r dwyrain i Jerusalem a holi ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon. Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad
a deithom yw addoli. A wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren roeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ, a gweld y plentyn gyda mair ei fam, syrthiasant i lawr ei addoli, ac wedi agor ei trysorau, maen nhw wedi dod ag anrhegion, offrymasant iddo anrhegion a'r ffys a myr. Na, ni ddim yn gwybod lot am yr doethion yma, ni ddim yn siŵr iawn pwy o'n nhw, ni ddim yn siŵr faint ohonyn nhw oedd, hyd yn oed, ond maen nhw'n dod â 3 anrheg. Maen nhw wedi gweld y seren special yma, maen nhw'n gwybod bod yna frenin newydd, a felly maen nhw'n mynd ato fe, a maen nhw yn ei addoli ac maen nhw'n rhoi anrhegion iddo fe. Air ar gyfer brenin. Ffys oedd yn cael ei ddefnyddio i addoli Duw. Myr, rhywbeth oedd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer trin corff marw. Maen nhw'n anrhegion od ar gyfer babi bach, tlawd, ond anrhegion sy'n dangos mae fe yw'r brenin, mae fe yw mab Duw, a falle mae fe yw'r un sydd yn mynd i farw droso ni. Ond chyma be, felly, mae'r anrheg o dan y goeden, hyd yn oed yr anrheg bach yma, yn gallu gwneud i ni feddwl, o ie, cofio am y doethion? Cofio neges Duw bod gwaredwr wedi dod mwyn achub ni, a felly beth nawr ddylswn ni wneud? Wel, dod a rhoi ein bywyd iddo fe. Os da rhywun yma bore yma air? Na, falle modrwy fach. Os da rhywun ffys? No way. Os da rhywun myr? Na. Os dim angen y pethau yna? Achos be mae Iesu'n gofyn, mae eisiau ni jyst i credu ynddo fe, a dilyn fe, a roi ein bywydau ni iddo fe. Felly, peidiwch ag nhw eto, ond pan ych chi'n gweld anrheg, allwch chi feddwl am hynny, mae Duw wedi rhoi anrheg i ni, yn Iesu. A beth i fi nawr mynd i roi iddo fe? Wel, ganddo ni Carol arall dyn gilydd. Carol sy'n sôn am hyn, rhif 32, mae'n sôn am y seren, loiwaf o'r sêr, sydd yn britho'r ffurfafen, gwasgar ein twyllwch a gwawried y dydd. Seren y dwyrain rhag fleinydd yr heilwen, dwg ni i'r fan lle mae'r baban yng nghydd. Nawr ni sefyll i ganu. Sydd yn brif o'r ffurfafen.
Felly, ni wedi gweld tri peth sy'n gallu helpu ni i gofio dros y Nadolig. Pethau fydd siŵr o fod gyda chi yn eich tŷ ar y goeden. Angel, na cyddio fe i ni, angel, neges Duw. Candy cane, bugeiliad, gwaredwr. Anreg Duw i ni a'r cwestiwn a beth i ni'n mynd i roi i Dduw, ydyn ni'n mynd i gredu. Ond chymod be, mae'n broblem efo'r pethau yma. Ydy'r broblem efo'r pethau yma. Wel, y broblem yw, byd nhw ddim yn para tan mis Ionawr bydden nhw. Mae rai ohonoch chi wedi betach candy canes yn barod. Ar ôl chi agor yr anrhegion, mae'r sbwriel yn mynd yn y bin, falle bod chi'n chwarae gyda'r anreg am spel, ond yn aml iawn maen nhw'n torri neu beth bynnag. A mae'r addurniadau a'r goeden a phopeth arall yn cael ei bacio i ffwrdd. A felly, ni'n gallu gwneud hynny efo'r Nadolig yn dydyn ni. Dros y Nadolig, dros mis Rhagfyr, ni'n canu carolau, a ni'n darllen y stori, a ni'n cofio be mae Duw wedi gwneud, be mae Iesu wedi gwneud, ond mis Ionawr ni'n anghofio am y cwbl. Nawr, fi eisiau gwahodd chi i wneud rhywbeth gwahanol eleni. Right? Fi mor falch bod chi wedi dod bore yma, mae'n gret i'ch cael chi yma. Ond, beth am ddod eto? Beth am ddod wythnos nesaf? Beth am ddod yn mis Ionawr? Beth am ddod i glywed mwy, achos mae'n cymaint fwy i'w ddweud am Iesu? Pwy yw e? Pam bod e wedi dod? Be mae e wedi wneud troson ni? Peidiwch anghofio fel i ni'n neud mor aml. Nawr blant, chi eisiau agor anreg? Chi eisiau agor anreg? O'n i'n meddwl falle byddwch chi. So, na fe, fel i wneud, peidiwch mynd rhy gyffroes, agorwch eich anreg chi. Okay? Chi'n agor e? Peidiwch dynyddio nhw to. Okay? Aros, okay. So, beth sydd â chi? Dylse fod un o'r ein da chi. Aros, paid tynnu, paid sy'n syniad. Nawr, Beth yw hwn? Party popper. Pam bod ni'n defnyddio party poppers? Arbennig. I ddathlu. Okay? Nawr, ni, dros y Nadolig, yn dathlu y newyddion da. Bod Duw wedi anfon gwaredwr. A ni'n mynd i ganu carol nawr i orffen, right, sy'n sôn am y newyddion da yna. Yr garol yw o deuwch ffyddloniad. A chi'n gwybod e, ac mae'r cytgan yn dweud o deuwch ac addolwn, so llawenhau a rhoi mawl i Dduw dathlu, deuwch ac addolwn grist o'r nef. Nawr, fi'n meddwl, gewch chi popo fe pryd bynnag chi eisiau, okay? Fi'n meddwl bydde fe'n gret popo fe ar y diwedd pan ni'n cyrraedd yr grist o'r nef ola yna, fel dathliad reit ar y diwedd. Okay? Os chi'n methu aros, gewch chi wneud e cyn hynny. Ond, nawn ni sefyll i ganu, sori oedolion, sdim digon i bawb, ond na fe. Nawn ni sefyll i ganu mawd yn gilydd.
OK, steddwch am funud, steddwch am funud. A nes i weid bod yr anreg ddim yn mor gyffroes â hynny, ond falle o'n i'n wrong. Te yma, rieni, chi'n gwybod beth i gael eich plant chi nawr. Na, diolch o galon i chi eto am ddod, diolch arbennig i'r plant sydd wedi canu am diddanu ni. Os ych chi wedi cael yr offer cyfieithu, plis peidiwch roi yn eich bag a mynd o fe gytre, mae'n digwydd weithiau, newch yn siŵr bod nhw'n aros yma, plis. A peidiwch rithro i ffwrdd, mae yna fwyd, diod. Siwr o bod bydd pobl yn dod â nhw mas i chi fan hyn, achos dim lot o le yn y cefn, felly bydd rhywun yn dod â pethau mas ato ni fan hyn. Gawn ni air o weddi wrth i ni orffen, na i weddio. Dad, diolch i ti, fod gennym ni reswm i ddathlu. Diolch bod gennym ni waredwr. Diolch dy fod ti wedi'n caru ni. Ac i ni'n gofyn nawr, bore yma, ac dros y Nadolig, ond mis Ionawr ac yn y flwyddyn sy'n dod, helpa ni i gofio yr pethau hyn. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.